5 xyaw mas thiaj li ua tau ib pob tshuaj li no na yom. Ces cov tshuaj ntawm no ces nqa puag tom hav zoov los na. Hnub puav kuv khoom ces kuv mam li tuaj nrog tus niam tais co no mus muab tshuaj tom hav zoov no na. Nws tau yum kuv ob peb zaug mus, es nws mam li qhia rau kuv hais tias cov tshuaj no yog npaum cas npaum cas sib xyaw coj los ua tau ib pob tshuaj li no. Tiam sis twb yog lub sij hawm uas nws yum kuv ntawd ces kuv tus me ab naib me tub na tseem me me tsis tau cais laib mis. Tam sim no kiag los tsis tau cais laib mis na yom, ces kuv thiaj li nrog tsis tau nws mus muab tom hav zoov na. Yog tias koj paub Nyias nkag nyias qhov, leej twg yog da tsis tau ces tawm los. Leej twg da tsis tau ces leej twg tawm nteg. Leej twg swb os. Tsis twv los twv, twv, yog twv. Txhob yog tuaj tawm tuaj nyob sab nraud tau tawm. Dej kub tshaj plaws. Kab no mas muaj npuas tshaj ne. Tsis txhob ua no mas cov kua tshuaj ya thiab mas ua no rau nej saib xwb. Saib cov kua no liab liab, zoo li no, koj muab tau tshuaj ob thoob, muaj npuas ne. Hnub twg tag. Thaum wb da dej ces nej tsis tau saib lauj. Hle khaub ncaws tsis tau saib xwb os. Hle koj khaub ncaws. Hle khaub ncaws tso ntawm lub tog. Dai tim no, dai tim no, tim no muaj qhov chaw dai. Kuv nqa tsho ntau os. Ub, kub los no. Kub daws, tau da los. No xwb os, kuv tub ncig ncig mus. Yeej tso hauv no, tus neeg muaj zus tshaj plaws ces nyob tau li 10 nas this mus rau 15 nas this na. Ho cov neeg tha mab das ces tsis muaj mob ces da laib 5 nas this xwb tub ncig mus. Kuv nyuam qhuav nyob hauv no tau 30 second xwb kuv tub ncig ncig mus. Npuas tsis muaj npuas tas. Tam ub muaj npuas, tshuaj tsis zoo na. Es thaum qhov lus tuaj dawb paug no ne, ho nws yaj tag no ne. Ua li no. Ntxuav qhov muag huv huv. Xav qhov tshuaj lauj. Koj xav qhov tshuaj ntag. Kuv tsis noj mov ne. Ntshua pa lug. Ua neeg es muaj muaj mob mas haj li zoo dag ne. Lub hoob no muaj peb lub thoob dag os. Koj tsis saib tau ces pub, tsis do thời gian. Ho ncig dag los ib fuv xwb. Dag los ces na. Kuv twb tsis tau qaug tshuaj li. Thaum ob nqe mas ncig ncig muag tag ncig no bình thường. Cov tshuaj no tsw qab tshaj plaws. Koj tsis ntxuav qhov muag tej li? Tsis ntxuav, cov ntxuav tsam qhov muag ua pob. Ua pob tas, yog ntxuav qhov muag, qhov muag ua pob ces koj tseem dag los tsis na. Lub plhu mos mos tsis thooj li lub cev, lub cev. Ho yog kuv ib cev mas kub theem los tau hws lus li na. Tsuj pa lus no. Cov tau cuam tsis yog tshuaj cov no suab. Npuam tsis txawj yaj li, nyob no npuam tsis yaj tas. Ces no thaum wb nqa lus loj mas npuas ntau kws ntau tias tag, muab txhab tej saum no es tshuaj cov uas tshuaj tau es puab muab cov niag muaj muaj npuas rau hauv ne. Es muaj muaj npuas kws muaj npuas mos, ho cov no tshuaj thiab tsis muaj npuas. Koj cov tau mas yus daj tas mas yus muaj dej ntxuav. Hais no daj tas tsis ntxuav dej li, hais no daj tas so lawm xwb, hnav khaub ncaws lawm tsev xwb. Ua koj ncig muag tau. Ncig muag, nta ntej koj. Lawv lub thoob no na, lub thoob da dej no yog ciab xwb os. Ua cas daj tas yus cov nqaij dawb no no. Ib los txoob hlob tus daj hoob npua wb ntawd na, yeej hnov cav pem tib si. Ntsuj paj nws li os. Ncig muag heev os. Daj hauv dej no tag ces koj tshaib tshaib plab na, koj hnov koj ib ce sib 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 os. Es yog tias koj noj mov tsau tsau koj mam daj no ces koj daj tau na, ho yog koj tsis noj mov tsau tsau koj daj no mas koj daj tau koj ncig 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 muag koj qaug pes leeg li ho cov tej no na. Taub hau sib sib, ib ce sib tag li. Twb tsis tau txog twg xwb. Lawv ces kuv yuav puab ib lub tshuaj ntxuav muag. Ua cas ua los puab twm tsev zoo dua koj mus yuav tom nrob. Tam no daj los tsis fuv lawm ne. Ha? Tsis tau qhov. Tab koj sawv mas koj ncig muag. Ncig muag tib ncig. Ntshe zaum no ib muab tshuaj tsa los cas? Ib ce muab tshuaj puv mam pab peb tag. Los yog wb muab txhab dej ntau lawm. Los yog peb noj mov tsau tsau ua li xwb. Twb noj mov tsau tsau tas mas tuaj da dej. Tsis nag seb qaug tsis qaug, tsis qaug ces zoo mas. Koj niam qaug yim pes lees hab los. Ces qaug cawv. Tab lub qhov dej peb mus haus tom ib mas qaug li lauj. Tsis koj uống một ngụm là say luôn đấy. Npau npuas kawg. Ub, tawm sau mas txias tiag tiag. Ntawm li no xwb os. Nto ib ce hws thiab ncig mus tas. Leej twg dag zus loj loj mas twg thiaj dag tau ntev xwb os. Kuv dag tsis tau. Ntsej muag liab tag. Ib ce mas nto hws luas. Li no na. Kuv sib kuv niam thaub, niam thaub tsis dag lawm. Tsis tau qaug li. Kuv qhov muag tsho pum kev, nej saib kuv plhu liab ploog. Qhov muag tsho pum kev liab tag nrho ib ce os. Dag tsis tas li, tiam sis nto hws lawm. Thaum ib nto hws mas xav qaug lawm, mas nto hws tas. Cas nto hws lug os? Ua no thiaj zoo ho. Nto hws lug li. Thaum nto hws no tas ces hnov tshaib plab, hnov tshaib plab tas ces sawv, yog tus sawv ces qaug ib yam. Da dej tas.